Alam ke aphuthak lo. Lasi ahokpet abangke non dak Angtong Ingti akehai lapen Biswajit Teron akehai lapen non Litsong Rongphar asangho akehai alanglitum pen klardak alam pachinilo. Lasi nelitum ahin pen solangdo Karbi arat aphan kapachini mek lapen kapachiri mek thek lahelo. 26 constituency along Karbi Anglong alongri longpat along ilitum akhei pen badet akaprek akhei atum kedo dopik. Lasi pini ladak ke imek angden methang hemthekup Diphu kethek kere pu kachikrong adim. Lapen kopi apotsi ladak bang akhei atum labangso longle phelang kachirai kom longpop ma pu abangke ahokpet abangke Karbi atum abangke ajahak atum pulo kilu pu, kilu ke kali, Karbi atum kilu ke kali. Seta kanghon kangjinso the-ong apot. Kanghon kangjinso kethe pen ajok kecheng ho ke ingjinso meme pu laso akangjinso pen amat bang angrop ekelong. Non ko dolang pupe nangchitilup hop, bosta nangchitilup hop pen. Hala Karbi atum ke kangjinso aning kethe pen ajoksi kecheng ahut pedolonglo. Aphi latum do chiklui chiklui apot dodet aphi abangke kiplungji aphan ako Karbi atum abang ajakong kavedet titi. Laso pen ajok non aphi an abangke ningkan 10, ningkan 5, 6, 7, 8, 9 nanglelo, ningkan 20 nanglelo, aphi ke ne longle pupok. Netum si ladak kedo, netum la-an ningkan pleng-enlo, netum si ladak kecho-arche, non labangso thengpi the-olo, non labangso chek inghin ke lapu-anlo, halabangsi hisap damrong. Patta komat rideng si kedo lapen hala longle ahemphu vek komat ma hala latum langle. Lapusonlo apotsi Karbi Anglong non apor nelitum labangso asai kedeng nangkok abangke non ilitum Karbi atum an methang alongle phelang kachirai kom nangji apor nangleroklo. Lasi pini ladak la doni donthon alongle le kachisong pichot lapu kalilo. Non labangso kengkam kachijorji abangke Karbi Anglong along 26 constituency along jitu Karbi alongle, ilitum alongri longpat, ilitum alongle phelang, ilitum akut angthum, ilitum rangtik mitik. Bang parok kona mana nohok pen kevang kebe keche atum. Bang ekechirai pithip bang kepa-ok pondet. Labangso kachirai thip abangke puthot methang arideng, methang so Karbi arideng chelong thu nangji, chevang thu nangji pu akengkam si chijorlo. Lasi lake non kepangcheng lapen solangdo Karbi 26 constituency along tame pini ladak det le labangso ghotona lapu kali dopik. Lapusonsi bang akhei atum ke abagan nangklempo, komane ke kheti nangklempo, Lapuson pensi longle abangke cherai varetlo. Mane abangke lease enpo ningkan 5 ningkan 10. Aphi ke latum konat pen lone patta en, ako atum abang selamdet. Duplicate apatta lone nane patta ta cheselamdet. Lapuson aghotona ta dopik. Si abangke lapulo alanglitum longle kehon amen pensi pinilo longle nanglangpipo pu amen lilo. Lahai tame ahemphu atum abangke to ahok pon pu alam lo. Mo pen pujaili Karbi atum ke kanghon aning abangke dokok mati. Isi ke kopulo kopupo kilu lone nente ning keme pu tong ilitum chipupo ne. Sitame labangso aning keme laso akanghon pen ajoksi bang angrop kelonglo. Lapusi non apor abangke Karbi Anglong solangdo Karbi arat atum aphan ta kepachini mek lapen remek nangpo, kecheparemekji aphan labangso nanglitum achatai pen kethan kangtung abangke non ke labangso akanghon kangjinso aning. Lapen labangso alanglitum aphan labangso alomso dolang pu apor abang pipedet nangpo lapen lease ahormu sitame solangdo Karbi arat atum aphan ta choningrilo labangso a-lease. Lease kipi ta ington nangpo. Lapen joijoi pen labangso ilitum Karbi Anglong along council atum sitame thek reset atum alanglitum aphan ta sorsa rathai avelo sitame non abangke alanglitum aphan ta kachiningri abangke labangso Karbi Anglong arat amen pen chiningri kangtung abangke aron re pen patta kipi lapen bang akhei aphan patta kipi abang ingtonvek nangpo. Ilitum methang a-Karbi atum aphan jitu nelitum lason ta theklonglo border kedo a-Karbi, inglong kedo a-Karbi atum ke non anta patta ave. Sitame non ladak bang aron re pen nangkedo atum aphan abangke hatum aphan renglo renglo ra patta si kahodai. Pulo tangte aron kachini abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum si chinilo, lapen hadak aron kethekthe atum kali. Aron ke-ot atum, aron kethek atum kasolai. Lapusi khei chinghon lapen longri longpat. Border পৰা চাই নে পট্টা পৰা চাই? পট্টা নাই দাদা, পট্টা একচনীয়া অৰ্ডাৰ দিছে। একচনীয়াতে 1 বছৰ কাৰণে হয়। এইটো অৰ্ডাৰ দিছে। আপুনি এইফালেলৈকে আহক না। এইফালেলৈকে আহক না। আমি আহিব নালাগেতো, আপুনি আহক না। Karbi alongle, nelongle pu bangsa anuttin chipu hai nangpo, komat manang pasik saki komat phereri, lapen tingkap kai tiada sa. দাদা, এই, হয়, হয়, মোৰ মাতটো চব ভুল কৈছো। আপুনি ভাবি কথা কওকচোন। যেতিয়া আপোনাৰ নিচিনা মানুহ। ছাৰক আমি হাত জোৰ কৰি দিছোঁ, ছাৰ, আমি গৰীব মানুহ, আমি জাগা জমিন নাই, আমাৰ এইটোৱে মাটি বাৰী। গতিকে আপুনি আমাক দয়া কৰি আমাক মাটিটো এৰি দিয়ক। দুনিয়াৰ গৰীব মানুহ চব ইয়াত আহিব নেকি, হা? দুনিয়াৰ গৰীব মানুহ চব ইয়াত আহিব নেকি? এতিয়া এইফালে চাওক। 50 দুনিয়াৰ গৰীব মানুহ ইয়াত আহিব নেকি? এই 1974 প্ৰশ্ন সুধি আছো আপোনাক। প্ৰশ্ন সুধি আছো। দুনিয়াৰ আৰু বহুত দুখীয়া মানুহ আছে। চব দুখীয়া মানুহ আহি পেলাই ইয়াত আমাৰ মাটি ল'ব নেকি? এইটো আমি দাদা জন্ম পাই ইয়াতে। জন্ম। মই দুখীয়া, মই দুখীয়া। জন্ম দাদা ইয়াতে, জন্ম। মই দুখীয়া, মোৰ জন্ম ইয়াতে। শুনক। আমি জন্ম আমাৰ মাটিৰ ওপৰত জন্ম, আমি ক'ত যাম কওক? শুনক, শুনক, শুনক। আপুনি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে। বুজিছো। আপুনি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, কিন্তু আপোনাৰ ৰিকুৱেষ্টৰ মতে আমি একচেপ্ট কৰা নাই বা সেইটো আমি মানিব নোৱাৰো। কাৰণ কি হৈছে, আমাৰ হাততো ইমানখিনি মাটি নাই যে গোটেইখিনি দুখীয়াক আমি মাটিখিনি বিলাই দিম, সেইটো আমাৰ হাতত ইমানখিনি মাটি নাই। আপুনি বুজক, আপুনি যিটো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে আমি মানিছো, আপোনাৰ দুখীয়া মানুহ সেইটো বুজিছো, কিন্তু আপুনি যিটো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে সেই ৰিকুৱেষ্ট অনুৰোধৰ বাবে আমি সেইটো আমি সাজু হোৱা নাই, সেই মাটিখিনি আমি দিব নিবিচাৰো। সেইটো আপুনি বুজক। এতিয়া আপোনালোকৰ নিজৰ মাটি নহয়, আৰু য'ত আছে সেইটো আপোনালোকে যাওক। আপোনালোকে এটা সন্মানে আপোনাক কৈছো। সেইটো মাটি আপোনাৰ। ইয়াতে ডিপুটেড জন্ম, ডিপুটেড আপোনালোকে বিচাৰক। এইটো মাটি, শুনক, এইটো মাটি, শুনকচোন, বিচাৰক, বিচাৰক। শুনক, শুনক। শুনক, শুনক। সেইটো আপোনালোকৰ কথা। ইমান দিন ধৰি আপোনালোকে দখল কৰি পেলাই আপোনালোকে এইটো মাটি আগত জে কাথাৰ আছিল না, তাৰপিছত আপোনালোকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, হয় নে নহয়? নাই, নাই, আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰা নাই, জে কাথাৰ। আপুনি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে। জে কাথাৰ নিজে নিজে মন মানি কৰি পাট্টা আপুনি যিখিনি কৈছে, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, বুলি কৈছে। পিছত আহিছে আমাৰ ঘৰত। আপুনি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে। আপোনাৰ ৰিকুৱেষ্ট একচেপ্ট কৰিছে নে? আপোনাৰ ৰিকুৱেষ্ট একচেপ্ট কৰিছে নে নাই? 2020ত আহিছে। আপোনাৰ ৰিকুৱেষ্ট একচেপ্ট কৰিছে নে নাই? ঐ, এফালে শুনক। আপুনি কোন হয় ইয়াত? জে কাথাৰ আপোনাৰ ৰিকুৱেষ্ট একচেপ্ট কৰিছে নে কৰা নাই? ঐ, কোন হয় আপুনি ইয়াত? জে কাথাৰ আপোনাৰ ৰিকুৱেষ্ট একচেপ্ট কৰিছে নে কৰা নাই? আপোনাৰ আপুনি জানি পেলাই কিয় দখল কৰিছে? আপুনি আধা ছাৰৰ কিবা পাট্টা আছে, আপুনি জানি পেলাই কিয় দখল কৰি আছে? পট্টা দেখুৱাওক, পট্টা দেখুৱাওক না। আপুনি এতিয়া নিজে কৈছে যে আধা ছাৰৰ ইয়াত পাট্টা আছে। আপুনি জানি পেলাই ইণ্টেনশ্যনেলি ইয়াত কিয় দখল কৰিব লাগে? এইটো আপোনাৰ গলতি নহয় নেকি? চলো, চলো। Ari si tungro pula. Lapu vang thornoi dak gari. Karbi Anglong leke dak Karbi je hem phulo na. La Sidha vang thornoi, neli gari hadak sudah dah sita nang Sidha vang thornoi. Pu, oh, lapu Sidha vang thornoi, pu Serlong jor. Ada, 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 ada. ইয়াত আছে, আহিবা। অলপ অসুবিধা হ'ব। दोनों, दोनों। ठीक है। Harnuk nang, harnuk ke. Bong lang. Harnuk nang pu ini taram ke. Ada pakai lah. Oh, nong, nong. Thalan, thalan, bikok tha, arun bikok tha. Oh, lo pe dono, oh. Nangnelo pang, chipina. Kali, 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 hala, oh, bang, bang, en mati la. Kali la, il chingna clarification pilo te cholo. Kali. Chiton nai. Matha nang lo. Ladak pen, ladak pen laso chiton ti bang. Hala, dak bang ingthon ingthon thini tum lo. No, no, no. Lapu lagi mang de ha. Lapu ke toilet lo ko, latum hem nak. Cholo, cholo, pusi melo. Mukrang, engineering pakan ini, la measurement untuk Mukrang ni oke. Karbi Anglong along ke na, hok Karbi Anglong lagi Karbi si cherai po. Karbi Anglong ano, rong rupa chu anta Karbi Anglong le long ko an ke Karbi si cherai po, chepari simbo. Party alam ta ave, song alam ta Karbi alongle lote Karbi si cherai nangpo. Hanglo, hanglo. To, to. Lapu nang patur uno tiho. Oi, Bimol. আমি ইয়াত কাৰ্বি ক্লাব, গোটেইটো কাৰ্বি জাতিৰ কাৰণে আমি ইয়াত এটা ক্লাব বনাবলৈ আমি এগ্ৰিমেণ্ট কৰিলোঁ। গতিকে আমি ইয়াত পষ্টটো আমি ইয়াত কি বুলি কয়, পষ্ট লগাম আজি দেই। আপোনালোকে কেতিয়া যাব? ক'ত যাম? যোৱা জেগা নাই। চাব লাগিব। চাব লাগিব। ক'ত চাব আৰু? ক'ত চাব? নাই, আপোনালোকৰ মাটি নহয় যিহেতু, আপোনালোকৰ মাটি নহয় যিহেতু ইয়াত আপোনালোকে ইয়াত থকা অধিকাৰ নাই। যদি আপোনালোকৰ মাটি হয়, তেতিয়া আমি ইয়াত আহি পেলাই আমি দখল কৰাটো একো দৰকাৰ নাই ইয়াত। দৰকাৰ নাই। এতিয়া বেলেগ জেগাত চাব। মাটিৰ মালিকে আমাক গোটেইখিনি অধিকাৰ দিয়া হৈছে, গোটেইখিনি আলোচনা কৰি পেলাই ইয়াত কাৰ্বি ক্লাব এটা বনোৱাৰ কাৰণে গোটেইখিনি দায়িত্ব হাতত দিয়া হৈছে। মাটিখিনি আমাক চমজাই দিয়া হৈছে। গতিকে যাতে আমাৰ মাজত কোনো ভুল বুজাবুজি সেইটো হ'ব নালাগে। আপোনালোকৰ মাটি নহয় যিহেতু গোটেই, মানে ভালকে আপোনালোকে শান্তিমতে কোনো ধৰণৰ অসুবিধা নোহোৱাকৈ আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা লাহেকে আপোনালোকে গুচি যাওক। কোনো ধৰণৰ হাই কাজিয়া হোৱাটো সেইটো আমি নিবিচাৰোঁ। ঘৰ বনোৱাটো আজি আমি আৰম্ভ কৰিম আৰু আজি পোষ্ট আমি লগাম আজি। হয়। তাকে আপোনালোকে সোনকালে বেলেগ এটা জেগাত চাব লাগিব। আকৌ পোষ্টটো আপোনালোকে কিবা এটা দিগদাৰ কৰিলে আকৌ গোটেইটো কাৰ্বি জাতিক শেষ কৰিব লাগিব। এটা ডাঙৰ কথা হৈ যাব। কেইটা ঘৰ আছে ইয়াত? আমাৰ ভাই ককাই। এনেই তিনি ঘৰ। সেইটো যাতে আমাক যিহেতু আপোনালোকে একো অধিকাৰ নাই ইয়াত থকা, সেইটো লৈ পেলাই আমাক গোটেইখিনি মাটিখিনি দিয়াৰ পাছত ইমান দিন ধৰি আপোনালোকে দখল কৰি পেলাই আহি আছে। মালিকসকলে আপোনালোকক বাৰংবাৰ আপোনালোকৰ কথা পাতি পেলাই গোটেইখিনি যাতে মাটিখিনি এৰক, গুচি যাওক, সেইটো লৈ পেলাই বাৰংবাৰ আপোনালোকৰ কথা পাতিলে। এতিয়া তেওঁলোকে সেইটো কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে আমাক আমাৰ হাতত গোটেইখিনি মাটিখিনি চমজাই পেলাই আমি ইয়াতে এটা অফিচ এটা বনাব গৈ আছোঁ। পাইছে? আপোনালোকে বেয়া পাবও নালাগে, ভালে পাব লাগে। আপোনালোকে একদম এই 1993ৰ পৰা আপোনালোকে ইয়াত আছে, ইমান বছৰ ধৰি যদি ভাড়া হিচাপে আপোনালোকে দিয়ে, তেতিয়াহ'লে লাখ লাখ টকা আপোনালোকে 60ৰ পৰা বাবা ইয়াত আছে। লিজতহে দিছে আপোনালোকৰ কাগজ পাতি। কোনো লিজত নহয়। ইয়াত জংঘল কাটি পেলাই আগত জংঘল কাটি পেলাই এইটো কথা নাভাবে। কাগজে চাব, জংঘল। জংঘলটো আপোনালোকে কাটিছে, মাটি মালিকটো আছে। নিজৰ মাটি আপুনি থাকিছে, আপুনি ঘৰটো চাফা কৰিব লাগিব। জংঘল। মানুহ যাওক, মানুহ ল'বা। বৰ্ডাৰটোতো এইটো নাচাই না, কোনে জংঘল কাটিছে এইটো। গতিকে আপুনি বেয়া নাপাব, আমি সময়টো দিব নোৱাৰিম। ভালেমান আপোনাক কিবা সময় দিছোঁ, আপুনি এইটো কামটো নকৰিলে আমি আজি পোষ্ট আহি লগাম, আমি কামটো আৰম্ভ কৰিম। আপুনি যাতে যেন আমাক দিগদাৰ নিদিয়ে। Kopi ajoine si nanglitum dak an vang nangkoklo? Athepi abang atomon nangkejap kecheng pulotangte PGR VGR atomon kejapsi kechenglo. Longle helo isi akhei along echethe pulotangte lapen epai lapen echethe pu ne pilo pule longle helo lapen lamki kethenei ta longle helo. Apotsi PGR VGR alamki along halaso abang nangchesong abang KSA, KSYC lapen KATSA pen chenglok allies organization atum pen pini chesong abang vangbomlo. Lasi laso kachesong abang pen aphrang na pulo PGR VGR ke amen si kehokchot. Jasemet lake longle a-movement lapen longle alamki. Pini Karbi Anglong along jongsi elongle ave tanglo pune council apang ni thai avedeji, ahemprek ta pini parjap thai avedeji apotsi halason thotsi pini PGR VGR kachesong pleng pleng lang chunchelang. Halason abangsi pini komane Teron hem alongle, komane Ingti hem alongle, mane Kro hem alongle pu Karbi Anglong along longle kithi bor-i varet, kacherai bor-i ret pune Karbi Anglong atok ano abang haladak abang dopik lapuson. Karbi Anglong atok ano pini non Sarthe Phangcho alongle tong hadak pini hadak eviction klem-etlo. Council atum pen lapu lapen alangtum akiro lo, rat pen chesong nangkoklo, Karbi thurpak pen kachesong ajok abangke pini Team Karbi Anglong atum ta eviction klem na hala abang atum aphan chorolo. Ta lason thot thakthak Karbi Anglong along dopik lang eviction keklem nanglang. Komane patta ke Karbi che-ot dongji, ta alongle kacherai komane Bengali. Patta ke che-ot dongji, khajana ta pibomji, alongle kacherai abangke komane Bihari, komane Bengali abang achar pen kevang sedak longle kacherai si, নাই, এইটো আমাৰ মাটি হয়, আমি ইয়াৰ পৰা নাযাওঁ pusi putekangji. Netum alongle, netum alongle chethek loran ta pini alangtum puji. Lasi amo hejong ke pini pen ke Karbi Anglong along, along ko-ansi lason Karbi alongle kaparok atum kacherai bor-i ma. Komane bondhok pilo pule bondhok kevoi pu halaso tangka ta dengde lasonsi klemthuji. Halason thotsi pini Karbi Anglong along along ko-ansi parok atum ason Karbi alongle kacherai bor-i kedo ma haladak abangke nelitum ahin pen nujok kesomlokpo. Ate halaso nujok kapajok abangke hokpete council lapen arori tu ari atumsi klem nangji tame pini arni ta klemkle. Lason thotsi amo dak la Teron hem alongle abang ta nelitum pa nujok somdam hadak ta itum club ahem kimpo. Hadak ke party song dhorom avelo, non hejong laso alongle abang lake Ingti hem alongle. At Ingti hem lake J I Kathar ahem alongle, J I Kathar asangho alongle. Lasi pini J I Kathar komatlo pu halatum pudam athai ave. J I Kathar komat party alongsi klem, koso asong lo klem halatum hala pu ilitum pudamde. The Kathar akur ke inut Karbi Karbak aso. Kathar pulote inut Karbi Karbak aso apotsi pini alangli Kathar asangho alongle ke inut Karbi lapen Karbi alongle si bang nangkithi lapen Karbi alongle si bang nangcherai bor-i det pu hala chechak un-e pusi pini Karbi che song party chiput hipin jasemet pet Karbi avi an chepangtheksi pini dak nujok nangkesom angdeng abang klemlo, dak Ingti hem alongle along tame dak club ahem itum abang kimponpo. Halason thotsi pini jongsi komane akehai Tuliram Ronghang alongle along ta mane cherai bor-i nangthanoi itum pajok ampo. Komane akehai Dorsing Ronghang, komane akehai Amarsing Tisso alongle ta mane cherai bor-i det pune nangthan-ik noi, halaso alongle ta nelitum pajok damji. Halason thotsi itum hangkonglo la arni pen ta Phelangpi, Phelangpi krongthom along, Kheroni Tiniali along, haladak non kikhibom irrigation a board chairman akehai Dhonsing Dera. BJP a party along keklem abanglo, i government along karjap abang inut council along kikhibom board chairman akehai Dhonsing Dera longle hadak ningkan ko-an pen non hadak Bihari Bengali atum longle cherai bor-idet, lata main Kheroni main market alongle along hadaksi arnivang Karbi atum saki dun kangni adim lo. Ta longle malo cherai pulo tangte dak Bengali Bihari atum si dak longle kacherai. Tame halaso longle na pini board chairman kikhibom inut akehai Dera Sangho alangli amat ta laso longle chepajok thekthelang pine council ajakong la chotlo ma? Council ajakong la chotlo ma? Lasi hala pen abang isi katherak meme. Pini Karbi si kethe ti, Karbi si kachingrum ti, Karbi si kangtang ti putu bom tame pini council kacharibom ajakong kedovek atum ta pini parok arideng pen pini longle chepajok thekthe. Halaso apotsi pini itum rat pen thurpak nangkoklo. Pini rong aso rat aso pen pini arjap tang nangkoklo. Itum dak komane song party keklem dak chingrumpet si klem hadak itum jasemet pet kachepang theke Karbi, Karbi alongle si kedam pu pensi itum dak arjaplo. Lason thotsi Karbi Anglong atok ano do-an abang hadak itum nujok kesom chengpo. Laso alongle ajoine pen Karbi alongle jok nangji pu amen pen jongsi komane a council kachari atum jongsi itum nangketheng nangkechok, jail nangkethap, nangpasiksak pulo tangte hala abangke council atum aning rengme ma rengno ma hala ke bang alam itum puthai ave. Ta nelitum ahin pen abangke Karbi atum ke kasarlang padulo, Karbi atum ke kachesong padulo apot abangsi non longle phelang alam kelong abangke Karbi atum le avi chepabu bede chepabu abang ave avelo apotsi Karbi atum laso ajoine pen ivi le chepabu nai ta chepabupo. Lapen anparta non ladak ke lake Diphu main market along amat katherak meme nai abangke. Karbi atum kethe kiding council ta ladak si do, circle office ladak akehai lo, a kilometer kilometer pu kali, ladak amatsi kedo sitame pini dak Karbi atum achethe abong, Karbi atum achethe kevang karjap kethe kiding adim si pini ladak anta bang parok atum si bang Karbi along nangtang cherai bor-idet si ladak pen damde, nelongle nelong patta ta ave, thang alo ta ave sitame ne ladak pen thurthe damde punai puke hala ke neliphan kali, komane rong pharmani Tisso aphan anparta Karbi aphan kelang ro pen anparta labangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang pen chenglok dak Team Karbi Anglong atum do-an si langplot abangsi labangke klem. Apotsi non apor abangke lapen jasemet laso achatai pen pini nujok kesom asonthot si pini dak party song alam chipupe chepang thekthe, jasemet pet Karbi chepang theklo. Hala asonthot si Karbi alongle si netum kacherai, Karbi alongle si chelong nangji, Karbi alongle si jok nangji pu kachesong kasarlang keklem along abangke nelitum ke mentuni ta pherere, netum ke mentuni ta cherere. Lapen anparta Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum an atum ta nanglitum along komane rong rup along dopiklang lason. Non ason Ingti hem, non ason son Teron hem alongle ke dopiklang apotsi Karbi Anglong along long ko-ansi rong rup along lason alam ke kedo ma, rong rat pen thurpak ra longle cherai noi. Nujok som noi hadak, longle chepajok noi ta pherere, phere jat pherere. Karbi alongle itum jongsi cheparoka ke pulo tangte, cheparoka abang avelo lapen cheparoka thek nangpo, nelongle pu chehok thek nangpo, lalo. Dobom ahem along, nanglitum Karbi Club amen pen dak nujok nangkesom. Kopi ajok lo la klardak alam. To chok hi. Jasemet labangso alongle ahemphu nelitum alo along theklong lapen approve kedotang la mek hini no hini pen theklong karjulong an abangke lake dak ke Teron hem alongle lo, L Teron alongle lo. Pen L Teron laso alongle along kachedo longle det athe abangke non la Rafiqur Rahman ko abangphu atum labangso alongle alongsi dothiplo lapen o Safiqur Rahman pu, director Safiqur Rahman pu alanglitum non ke abang avelo bon aso pu asomar atum si non dolo dak. Lasi ningkan 1993 aningkan pensi lease chetoklo, ningkan pho apharman. Labangke ningkan 1997 aningkan an abangke lake kijutlo. Laso aphi L Teron sangho atum alanglitum la non laso Safiqur Rahman atum aphan dak pen kethurji aphan alo pilo. Laso alo kipi batai kethom pechokdet aphi an tame alanglitum dak pen la Rahman asangho atum dak pen kethurji aphan abangke atum mathalet le. Lasi non jo, non ke 2025 aningkan an le-etlo, dak ke langdam-etlo pulo tangte ningkan 39 ke daksi cheraidetlo. Lasi non abangke dak Karbi a-club ahem nangkekim-idet athe abang lalo. Laso alongle kacheraiji aphan ke dak ke itum atovar ke chiri nangkokpo. Alongle ke Teron hem alongle ke. Lasi Teron asor abang aning keme pen abang pulo. Laso alongle nangtum jongsi dak ninghang pulo tangte Karbi Club ahem chokimra dak kadokave itum khei isi song dhorom party chipatinte pin pen dak itum chingki chethan achatai abang selam longpo apot itum chetokdetlo, lo chetok-etlo, si non ke Karbi Club aphan ningkan hini apharman. Non la 2025 pen 27 an abangke dak Karbi Club ahem isi la ningkan hini apharman temporary use pusi pule, ningkan hini apharman dak nelitum chingki chethan asai hem abang chikim kimpo. Si pini pen dak anujok kesom chenglo. Nelitum ta monit aning do, dak bang ahem along hut pi vangvangdet, hut pen bang nelitum ta ning hanghe. Bang ta piso so doji, bang akhei kaprek pusi ta monit ke mati di. Nelitum ta laso aning thin kajinso kedo. Voiphit seta dak edon donni ajoine pini khei alongle, khei isi alongle kapangbopo along abang ke nelitum lin nangkoklo. Kopu nara abangsi kajinso pathe nangji ma. Pulotangte pini ke khei aphan kachijinso si pathe nangkokpo. La donni donthom atum ke ba along kaprek ta longle chiriam theklang. Ta Karbi Anglong ke ha nane, Longka Hojai bethi ba sadak ta Karbi Anglong sapso ra em chom nang un-edetpo ke lake. Lasi Karbi Anglong arlo alongle abang ke aron re pen nangkedo atum aphan abang ke dak ke tereng nangkokpo. Lahelo nelitum ahin pen. Notice nangpalelo pusi pu labang ke nanglitum court pensi notice nangpale ma? Mante dak la individual si la Teron hem asor atum notice nangpalelo? O labang ke dak Teron hem asor si alo pilo he. Anke alanglitum amat ta dak alongle ahemphu lo pu kachipuji aphan alanglitum arideng along ta thang alongle apatta ta avelo, thang ta avelo. Amu kachingki ateng pulotangte nepo atum dak 1960 pensi kevang lapen nepo si dak habit pan pu. Lason ke neli ta komat ne alongle along dam ma ingram sumat pan dam krai krai ma neli longlelo pu ne chipunu dai neli ta. Lapen mo court along chingsailo pulotangte komatlo habit pancheng ke pule kacharjui kali mati. Court ke haing ke kolo alo ke, kolo apatta ke, komat amen lo do lasi arjui ke. Si non nelitum ta arjulo, nangli habit kepanlo pu alam nangthandun pen ke lake nangli helo longle hemphu pu nelitum ke kroinun dak pulo ke. Longle alangli along alo masi avepin pulotangte kosonsi hemphu pu kroipo. Pini nanglitum labangso asai kedeng song pensi kedeng ma mante kopi? Kali pini ke dak ke song kalilo, dak jasemet ke KSA, KSIC atum ta dolo he, lapen kaprek kaprek asong ta dolang. Voiphit seta pini dak abang ke khei isi apharman chesong nang Karbi pu aning pensi vanglo. Komatne Teron tahai, komatne Ingti tahai, komatne Bey tahai. Tame dak abang ke pini Karbi alongle ingbobedet nangji pusi pini dak kadokave ta kaprek kaprek amethang asong dhorom chibikok pensi dak ke isi kachesong chatai along vanglo. Lahelo ning ingsampiklo alam abang. Hala list ke-en pen aningkan parjet sitame, ko-an aningkan kedo longlok, kopi koson pensi labang aningkan kedo longlok labangso? Kedo longlok abang ke jasemet ke ilitum chethan damlo pulotangte, anuttin amat abang ke longle laso alongle pen thurnon damnon pu laso kachesongji aphan ajakong avedet tahai. Anuttin amat ke un-e mati di. Lasi komatne abang chebhong chingchek ingtungte lam chepado, lam ki chepado ingtungte pu atum ta doji. Lasi amat lam ingsamjin pen chupubom ta thorthedetlo. Amatsi alongle abang, along abang ke dolongbinlo. Lasi non neli puji pu abang ke lason alongle kangbo atum dopikji, lasi komatne apatta che-odong pen alongle chedolongledet pusitame dak ilitum angbong pen mane aphan pachini asonte nelitum hadak ta kacherapdunji aphan abang ke kengkam chejor longpo. Oh. Abang ke nelitum abang ke ha kecheng pen abang ta party song dhorom abang chiupepinlo pensi halaso pensi KSA, KSYC non abang KATSSA ta dolo penang an ladak allies lapusonsi penang song hamphang ching tame song hamphang pu abang aber chibikok lapen aphrang abang ke Karbi si aphrang lang pu pathe pensi PGR, VGR alam pada la-an ningkan isi kepleng pu non Thangthang niphai ingkoilo pulote ningkan isi keplenglo. Lasi hala PGR, VGR pu amen si itum ki-ir chot jasemet pet ke lake longle alam ki lapen longle akachesong a-movement pusi itum tarambomlo. Lasi hala PGR, VGR kachesong abang non abang chunchelang. Karbi hai-et lo ma pu haihelang. Halason thot ke PGR, VGR chot kali komatne jongjong alongle hem ta pini komatne dak Teron hem alongle ason pini cherai bor-idet. Komatne Kro hem alongle ason cherai bor-idet ason abang ke Karbi Anglong atok no dopik apotsi. Pini hala PGR, VGR kachesong halaso atomon kejap angbong sitame nelitum ke laso aphrang mana pachet tarambonbomlo. La komatne jongjong ahem kacherai abang ke haladak abang ke jokhu nangpo, Karbi atum chelongrep nangpo, Karbi atum chelongvet nangpo. Lapen non asonson pini Teron hem asonson Karbi Anglong atok no penang an dolang haladak. Halaso adim along pini arni anta akehai Tuliram Ronghang kacharipon labangso Team Karbi Anglong non Karbi Anglong Autonomous Council aso government. Halaso ahin pen circle office pen non anta lapen council pen ta non anta thangnat ta lapuson kangsaipon ave. Non Phelangpi along ta dak Chandra Dera alongle ta do. Halai kaprek alam isi katherak meme nai alam abang ke hadak Phelangpi Krongthom along. Non kedobom alangli board chairman no, aphrang ke ex VDC chairman no, akehai Dhonsing Dera. Alangli non board chairman vek alongle anta Phelangpi along main market Tiniali along ta haladak Dera hem alongle vek anta non an Karbi Anglong Autonomous Council kachirpong atum netum ingtangpiklo pu chibom ta non anta halaso alongle ta chepajok thekthelang. Lason thotsi penang an dak Dera hem alongle do. Lason thotsi komane Kro hem alongle do, komane bondhok pipo atangka abang chevoivedet. Komane ke longle patta non dak Teron hem alongle kacherai asonsi ladak ta alongle alo ke-epak ta ave tame dak ta han ningkan ko-an pen ladak cherai bor-idet. Lasi Karbi Anglong along atok ano lapuson longle kacherai dopik. Lasi halaso along jongsi komane abang pu do pulo tangte labang ke nelitum nangpachiningdoi. Lapen anpar abang ta ethe abang ke Karbi Anglong arat aphan kachiningri lapen kapachini kangtung abang ke Karbi Anglong along longle ko-an ma kedo ke Karbi atum chelong nangpo. Longle ko-ansi kejokne abang jok nangpo. Lapen halaso along abang nelitum det arpu kalilo. Haladak abang Karbi Anglong along anuttin Karbi pu atum an abang ke chepharangnoi. Haladak konat ma nangcherapnoi abang ke hadak nelitum nangcherapdunpo. Komane arong along jongsi longle kacherai dokok pen itum damphrut klemphrutdoi. Haladak nelitum nangcherapdunpo. Komane longle jongsi mane parok ne cherai bor-idet. Komane longle jongsi parok atum han, parok atum cherai bor-idet pen haladak sai katiki tangho. Komane lason hem rit kachikim bor-i jongsi do pulo tangte nelitum han apar juji aphrang ma nanglitum le klem achoklo. Halaso along abang ke alam karjulonglo pulo tangte nelitum dak angkangpi dak party song dhorom chirupe pin pen la PGR VGR kachesong hak kecheng pen non karjap thip kachesong songjap po songjap pi do-an atum abang ke halaso karjap along abang ke nelitum vangpo. Lasi Karbi Anglong along abang ke pini nelitum keklem asonthotsi rong rup atok ano kedo Karbi atum do-an nanglitum klemnoi, pangchengnoi. Halaso along abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta dak ta alanglitum ta nangarjapdun nangkokji, law and order atum nangarjap nangkokji, lapen circle office atum nangarjap nangkok. Alanglitumsi pulo kenangte pini council kachari atum Karbi aise, Karbi si kehai ke. Pini circle office atum Karbi aise, Karbi si kehai ke pusi pubom. Lasi ahok hak pulo tangte longle konat an ma kejokne abang ke labang jok nangpo. Lapen anparta pini arni ason itum dak bang pen ujok som bor-idet nai puke hala ke ahokpet ke akenangsot ave. Karbi Anglong Autonomous Council aro rim do-et. Ajakong law and order pen jol angtong do-et. Non son dak Sofikur Rahman atum ladak kacherai bor-idet pen Teron hem along ladak kevang nangkok abang ke, labang ke itum ka keklem nai akenang ave, ilitum asongja kachetoidun dolo, aron aring, aron ating pen kangsai nai, kelang nai, kerai nai atum dolo pulote alanglitumsi arpu do nanglo. Sitame non klem nangkok po, itum klem nangkok pulo chipupe. Halasonthotsi pini Karbi Anglong Autonomous Council ardi pi nangpo, lapen Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu atum an ke, amek kave, ano kave, ano kangthong, akeng atekok, ari atekok atum Karbi pu atum an abang ke anuttin rong rup atok ano atum an abang ta non amek prang nangpo, nangbar nangpo, konat ma kejok hadak chepajok nangpo. Teron hem asor dak Sofikur Rahman atum kopi asai si damji? Non jongsi damdedet pulo tangte pini komane a-Karbi alongle kapajok amen pen jongsi nelitum an hem kangsam nangkethap, jail nangthap nangpathap nang. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi chetherak thek pulo tangte, jongsi komane Teron hem alongle, komane Kro hem alongle jongsi nelitum kapajok dam pen, halaso alongle katharleledet pen jongsi itum komane hem phri nangkok pulo tangte, lake nelitum an adai nangpigri. Lapen hala komane a-Karbi alongle jok nai pu pen itum kasarlang isi angtong kachibi pen hem kachiphri abang klemdet pen itum hem kangsam nangthap pulo hala ta nangthap oi. Tame nelitum abang ke pini dak nujok som-etlo, laso nujok somdet pen jongsi alanglitum ta nelitum non hem kekim kecheng punak. Laso apor angbong jongsi alanglitum ta dak pen thurthe barbe pulo tangte ilitum jongjung hen pen tame hem kephri abang ta klem nangkokpo. Lapen nelitum aphan jongsi hem paphri phelo pu jongsi matha pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum hadak atoi eviction cell do, hadak department pen hem pachiphri noi ladak. Jongsi alanglitum jongsi department pen hem pachiphri phre pulo tangte labang ke nelitum ahin pen phri nangkokpo. I ladak Karbi pu isi kachingri angthek lo. Ajo dingklui pen labangso Karbi Anglong longle phelang alam kejut un-e pleng un-e pen pini ladak chingrumpet pen song chipupe lapen khei chipupe pusi methang akhei aphan kachepathe pen ajoksi pini ladak Diphu ahithi along amat Teron hem alongle ajo dingklui pen keche kebe atum kevang pen alanglitum angthin kachepathe pen kedo bor-idet. Labangso alongle along ahemphu vek atum abang, Teron hem atum abang puthot la longle phelang kachesong ajo dingklui pen PGR VGR kachesong do-an thurpet pen kachesong atum aphan kanghon kangjinso pen ladak nanglitum ta kelak keleng doji, kachingki kachethan abar sai do nangji pura alangtum sai hem aphan alangli ning keme pen kepipon alongle. Alongsi pini ladak sai hem kekimji aphan ladak vanglo, adim an vanglo, lasi kekimji aphan kadokave la adim nangpangthailo, lapen abhiti nangkecham ason vanglo. Lasi rat atum manghu nangne, kopi apotlo pute kisuman atum abangke nangtum jakong pen thurpak pusi matha tahai. Sitame ilitum chelang nangpo, ilitum aphan isi nangkethikpi do. Assam Land and Revenue and Regulation 1886. Lake ilitum aphan tribal belt and blocks. Lake ilitum aphan tokpidaklo, ethanpidaklo, labangso a-right si, laso a-right ateng pensi, kevangsi, keklem, lake aron ri pen le kevang kali, lake rat atum chini nangji. Athe ladak ke jakong horang pen le kevang kali. Ahemphu binong ta ilitum Karbi Teron hem along le. Apotsi ako ladak non kevang atum aphan ta nanglitum rat atum matha nangne, manghu nangne, aron ateng pensi vang. Haladak kadokave ta langlote choklo, lapen council kethe keding atum ta chiniji. Assam Land Revenue and Regulation Act 1886 along lake non-tribal tribal areas along longle nangkachiraikomji, longle apatta, longle amen ahemphu kachikrong longji ajakong doma avema, haladak kadokave tame council atum ta chini, lapen ilitum solangdo Karbi atum ta chini. Lapusi neli ahin pen abangke thihek pen kepaklardun kangtung abangke pini ladak kevangpak pen, kevang nangkok pen labangso alongle phelang Karbi bang akhei along laso alongle phelang damjui pen puthot Karbi arideng chevangthu nangji pu pensi pini cherap chetu pensi vanglo. Lasi nelitum asong, nelitum asong tame methang asong pu chipupe si Karbi pu amen pensi damlo lapen solangdo Karbi aphan ta pachini abangke pini laso akengkam kachijor pen East West Karbi Anglong along, East West Karbi Anglong along je bang akhei kachirai thip, bang akhei mane ilitum Karbi alongle patta renglo renglo sitame bang akhei dothip, labangso akachesong abangke kadokave ta thurpak nangpo, lake pini ladak vangchong atum lapu kali. Karbi atum aning non ke aporlo, mete longle phelang kachiraikom aporlo. Lapusi kachiningri abangke do-an a-Karbi atum ta thurpet ning isi isi methang alongle phelang bang arideng kebe keche arideng pen chipajok nangpo. Kali lapulote ilitum alongle masi virdetpo, akhei masi virdundetpo. Labangso alam thepi ke-en pensi ladak pini labangso along ta kevang, lake akaprek rat atum ta manghu nangne pu abangsi nelitum ahin pen matha. Lapen nelitum asong pen sitame je labangso alongle phelang bang akhei arideng pen kepejokji aphan ke arjapdun thippo pusi pini nanglitum angno sitame lapen kadokave angno sitame nelitum tame labangso rat aphan ning kepethedun alam the kaningjedun kangtung abangke lahelo. Si pini lethot sitame pini ilitum isong amen abang phit chibikok pen jasemet khei akesung pu along abangke thepi mate Karbi pu pensi ilitum abangke kadokave pini labangso asai sitame dengponlo. Kedeng nangkok athe abangke lalo pini ajak dengklui pen ladak Rafiqul Islam pu amonit abang Karbi alongle kacherai mate la list labangso apor jutkok aphi an tame kacherai bor-idet pen pu ave ave dak kedo aphuthak abangke ilitum sobirta long pen jasemet pet aron atang pen nelitum ingsamjin pen dak pen nangtum dam-iknon lapen labangso alongle abangke nelitum song hamphang mate dak Karbi akhei amen pensi club ingpupo pu labangso akengkam kachejorpon along aphi ilitum abangke puthot cherap chetur lasi jasemet pet alam abangke pini Karbi Anglong atok anum sitame Karbi akhei along lapuson akesung do. Pini komane Karbi amonit ahem komane amonit atum cheraipidet bang konat mona atum cheraipidet lapuson do. Aphi tame ladak kapangkri nai abangke lake Karbi Anglong Revenue Department mate la so circle, revenue circle atum pen labangso kapangkri thetan. Latum duty negligence dopik, check and balance labang atum klemkledet. Laso apotsi pini abang lahai hui aphai nangkebat dopik. Pini Diphu along chotche, Nijang Karbi Anglong sitame heta parno lo, Sarthe Phangcho alongle abangke lake rat chesong pensi pejoklo. Tebon sitame lapuson thak Chandra Dera, tangho Dhonsing Dera, tangho lapuson dopiklang. Lasi halahai aphuthak abangke jasemet alangtum ke apatta che-otdonglo, lapen case kachedan sitame non langdam nang pulotangte Sarthe Phangcho alongle asonson Dhonsing Dera pu abangphu ta halabang ta High Court pen case nangchehai-etlo. Lapen labangso alo ke dak Revenue Department along sitame Joint Secretary atum pen sitame labangso alo abangke pini ta office alongsi pubikok cholo, latum ta thangnat ta klemkledetlo. Aphi lapuson kapangkri do, negligence do. Lasi halahai aphan abangke ilitum ke lake mentuni ta chechakche lapen ilitum aron atang pen jasemet ilitum a-Karbi akhei ajakong abangke chelong nangji pu akemang pen abangke ilitum nahok non Karbi akhei kesung, Karbi akhei longle ke phelang kepejok along abang ilitum ke arjap thip. Kaike tame kachesongpon abang pedo pu. La-ansi neli ningje chotpo.